Alors voici la bête. C'est indiqué 3,90 mais c'est un 3,60. Le bruit qu'on entend qui ressemble à une machine à coudre, ce sont les lifters de marque Rose. Ça fonctionne un peu comme un turbo. Sauf que c'est vide, donc le bruit qu'on entend de vidange. Le moteur est dans le bout complet sans le système de base. Les couverts de base vont être changés. Et puis la flywheel peut être à charge de c'est ça.